Ar ôl yr hanner tymor, bydd twrnament pêl-droed Ewro 2021 yn dechrau wrth i Rhithiol chwarae yn erbyn Twrci ar ddydd Gwener, Mehefin 11 yn y gêm agoriadol. Bydd 24 tîm yn ymgeisio i gyrraedd y ffeinal ar yr 11 o Orffennaf, mis yn union ar ôl y gêm cyntaf. Beth ydych chi ein gwybod am y twrnament rhyngwladol yma? Dyma rhai o'r ffeithiau pwysig. Iaith, sef y Union of European Football Associations, sydd yn cynnal y twrnament. Henry Delaunay oedd ysgrifennydd cyntaf UEFA a fo gafodd y syniad o gynnal y bencampwriaeth Ewropeaidd. Yn anffodus, bu farw Henry Delaunay cyn y bencampwriaeth gyntaf ym 1965. Mae'r gwpan sydd yn cael ei rhoi i enillwyr y bencampwriaeth wedi cael ei henwi ar ôl Henry Delaunay. Mae'r tabl yma yn dangos ble mae'r twrnament wedi ei chynnal pob 4 mlynedd a pha wlad enillodd pob tro. Y ddwy wlad fwyaf llwyddiannus sydd wedi ennill y bencampwriaeth 2 gwaith ydy Sbaen a'r Almaen, 2 waith fel gorllewin yr Almaen. Mae Ffrainc wedi ennill 2 waith, a 7 gwlad eraill wedi ennill unwaith. Cafodd y twrnament cyntaf ei gynnal yn Ffrainc 61 o flynyddoedd yn ôl. Roedd y twrnament ddiweddar i fod i gael ei chynnal llynedd, ond roedd rhaid gohiro oherwydd Covid. Eleni mae'r gemau yn cael eu chwarae mewn stadiwmau ar draws Ewrop i gyd, yn hytrach na mewn un gwlad unig. Dyma fapa Ewrop sy'n dangos y dinasoedd gwahanol sydd yn gwledydd gwahanol lle bydd y gemau yn cael eu chwarae dros y mis nesaf. Bydd rhai o'r chwaraewyr gorau'r byd yn chwarae yn y Euros: Kylian Mbappe i Ffrainc, Kevin De Bruyne i Wlad Belg, Thiago i Sbaen, Joshua Kimmich i'r Almaen, a Cristiano Ronaldo i Bortugal, ac wrth gwrs y gorau o'r bell ffordd Gareth Bale i Gymru. Mae cynnwrf mawr eto eleni yn dilyn Ewro 2016, gan fod Cymru wedi bod mor llwyddiannus 5 mlynedd yn ôl wrth gyrraedd y rownd gyn-derfynol. Dwi'n siŵr fod pawb yn edrych ymlaen i gefnogi Bale Ramsey a gweddill y tîm unwaith eto. Mae Cymru yn herio y Swistir gyntaf ar dydd Sadwrn, y 18 o Fehefin yn Baku, Azerbaijan. Wedyn, rydyn nhw'n chwarae yn erbyn Twrci, ac ar y 11 ar 15 o Fehefin yn Baku eto. Ond mae gêm olaf y grŵp yn erbyn yr Eidal ar yr 20 o Fehefin yn Rhufain, sef prif ddinas y gwrthwynebwyr. Ar wyddau'r, moto tîm pêl-droed Cymru ydy gorau chwarae, cyd chwarae, together stronger. Roedd yr arwyddau'r yn cael ei ailadrodd yn aml gan y chwaraewyr a gan gefnogwyr Cymru yn ystod yr ymgyrch i gyrraedd Ewro 2016 ac eto eleni. Mae'n golygu ein bod yn gryfach yn gweithio gyda'n gilydd fel tîm i gyrraedd y nod, os ydy pawb yn helpu ei gilydd a gwneud ei gorau glas dros eraill. Yna byddwn yn llwyddiannus fel tîm pêl-droed Cymru. Gobeithio fod pawb yma yn ymdrechu'n galed i fod yn gydweithwyr da mwyn sicrhau llwyddiant yma yn yr ysgol a thu hwnt. Gobeithio hefyd fod pawb yn gwneud ymdrech i siarad Cymraeg yma yn Ysgol Plas Coch. Wrth gefnogi'r tîm pêl-droed mewn ychydig wythnosau, cofiwch ein bod yn unigryw a fod gennym ni iaith anhygoel ein hunain. Mae llawer iawn o dîm Cymru yn siarad Cymraeg, fel pawb yma, ac yn falch iawn ei bod yn gallu hefyd.
Chwaraewyr fel Aaron Ramsey, Ben Davies, Joe Allen, Ben Cabango, Wayne Hennessy a mwy. Diolch am wrando. Mwynhewch y gân yma gan Llysgenhadon yn cefnogi tîm Cymru yn yr Euros.